Mông anai Jrai New Free, bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp jing mơnit anai kơmơi tơm biă mơnit mông hăng tơlơi yơt lĕ biă. Hăng tơlơi mơdah ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ană ƀôn sang. Lĕ lŏm mơnuih kơ tơ đing kơ bruă hiư̆m pă kơ bruă ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lĕ sui thun laih. Kơ bruă tơlơi rŭng răng, tơlơi bruă mơ̆ng tơlơi hơdip, tơlơi bruă mơ̆ng tơlơi lŏn ala. Anŭn yơh rĭm tổng thống tui ta ƀuh lĕ ană ƀôn sang ta hơnai ƀu pĭt ƀu bang ôh. Hlơi ñu bang ră anai, bang kơ čar Mi anai, bang kơ ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla đuaĭ čar dih čuă čar anai yơh. Kiăng mơkra, kiăng pơtlaih, brơi kơ ană plơi pla ƀôn sang ta dŏ ngă hlŭn Yuan anai. Anŭn kơ mơi hmâo mă sa pŏk hrăm ar, ƀing mơnuih čar Mi, lu ayŏng adơi ta ƀu thă ƀu djơ̆ phrâo anai ôh sui thun laih. Mă mơ̆ng thun 2001. Rơnŭk phrâo đưm, arăng ƀuh lĕ mơ̆, ñu ană ƀôn sang, plơi pla ta djai brơi kơ tlê, pơ tlê tlô, djai brơi kơ arăng, djai đuaĭ ƀu hmâo kơnăl bruă ôh. Samơ̆ truh thun 2001 hiư̆m pă hơdră, hơdră ta đưm, arăng trŭn bruă hơdră, kơ Viêm Thôm mơ̆ mơdah đĭ kơ tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng kơ tơlơi lŏn čar ană ƀôn sang ta. Anŭn ta ƀuh laih, tơm gưl tổng thống, ñu mă bruă pơdah đĭ kơ ană ƀôn sang ta, Yuan ñu huĭ mơ̆. Yuan ƀu huĭ. Gơ̆t kơ Yuan ñu nao. Ih ƀu huĭ Yuan. Hmư̆ arăng lĕ tôn giáo, ñu kơñăm kơ tôn giáo mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Lĕ kơ tơlơi nhân quyền, ñu djru nhân quyền. Yua kơ tơlơi kơmơi kiăng mơdah mơsĕ dêh. Yua kơ tơlơi nhân quyền lĕ ñu hơñăp kơ ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang ta, ñu yua sang 134 anŭn. Pơ kơ tơlơi tôn giáo, hiư̆m pă ră anai, ih ƀuh laih. Djăp anih, ñu ngă sang plơi anet, ñu ngă sang jơnum anet mơ̆n. Ƀôn prŏng, ñu ngă sang jơnum ƀôn prŏng mơ̆n. Laih dơ̆ng kơ dơ̆ng ñu mă tơm ană ƀôn sang ta, tơm brơi ngă mục sư sosial. Kơ ñu tơm mục sư lu hiư̆m pă, dăng kŏp ta pơkah dăng ta pô yơh. Laih tơlơi đaŏ, tơbiă mơ̆ng kơ ñu brơi kah, brơi tơlơi đaŏ. Mơ̆ng hiến pháp ñu mơ̆. Ih ƀuh. Tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng, mơ̆ng anŭn luật pháp ñu mơ̆, mơ̆ng hiến pháp ñu mơ̆ tự do biểu tình. Samơ̆ tự do biểu tình, mă mơ̆ ñu brơi. Hiư̆m pă ta yap kơ tơlơi anŭn. Tôn giáo mơsĕ mơ̆n. Anŭn ană ƀôn sang ta anai lu dŏ črŏk jơlan, samơ̆ lu mơnuih thâo hluh mơ̆n, samơ̆ ƀu thâo ngă ôh či. Nao pơ Mi, tui kơ thê. Huĭ kơ djai mơ̆n. Anŭn lĕ ayŏng ƀôn sang. Anŭn hră anai lĕ mơi hmâo mă mơ̆ng anih čar tač rơngiao ruă ruê, khua phrâo anai tổng thống Donald Trump. Tổng thống hlâo dih George Bush, anŭn mơdah lĕ mơ̆ kơ bruă anai. Ñu lĕ kơ Việt Nam hiư̆m pă. Kŏn kŏp anŭn. Kŏp anŭn anai kơ pih pang ñu ƀu thâo dŏ khăng dŏ muñ. Dŏ tơbiă dŏ mơsăm ñu ƀơ̆ng čai. Ta lĕ mông đai, mông anăn ñu ƀơ̆ng čai. Anŭn anai tổng thống Bush anŭn lĕ ñu lĕ hlâo dih. Việt Nam lĕ ñu lĕ kŏn kŏp anŭn. Ƀuh kơ̆t ƀơ̆ng pơdjai lah. Pơ kơ tổng thống lĕ ƀai dơ̆ng. Tổng thống Obama. Hmư̆ mơ̆, nao kơ tơlơi dân chủ mơ̆. Ñu yua lŏm hĭ ƀu hmâo pơdah tah bruă kơ nhân quyền, ƀu hmâo pơdah bruă tôn giáo ở Việt Nam. Ñu nao lĕ ƀu hmâo đĭ piar kơ ană ƀôn tlaih, ană ƀôn sang čang rơmang ôh. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng, kơ tổng thống ƀai dơ̆ng. Mă ră anai ta ƀuh lĕ, hmâo dua gưl anai. Kơ tlâo gưl dơ̆ng lĕ. Hillary Clinton. Pơ kơ anŭn pơhlơi dơ̆ng ră anai. Tơlơi Joe Biden. Pih pang bruă arăng kơñăm ană ƀôn sang dŏ čang kơ bruă tổng thống anai thâo tlaih ană ƀôn sang, ƀu djơ̆ tổng thống anŭn tlaih ană ƀôn sang kăn ƀuh. Pơ anai dơ̆ng hiư̆m pă, hlơi dơ̆ng, Donald Trump. Anai ñu ta ƀuh laih, tổng thống Donald Trump anai, ñu ƀu kiăng phe phái, ƀu mŭt pôl kơ đảng Dân Chủ. Tơm tổng thống hlâo dih yua kơ tơlơi Dân Chủ, sa luč cộng sản ñu lĕ yua. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă ta ƀuh, anŭn anai kơ mơi hmâo hră mơar. Tơlơi mơdah đĭ kiăng tơlơi găl mơ̆ng tơlơi phiăn mơnuih. Ñu yua pih pang bruă hơdră anai. Phân tích, trình bày và bình luận Tổng thống Donald Trump và chỉ trích về vấn đề nhân quyền tại Tây Nguyên. Anŭn ñu lĕ bối cảnh quốc tế ngày càng quan tâm đến vấn đề nhân quyền, nhưng phát biểu liên quan đến tình hình tại Việt Nam, đặc biệt là khu vực Tây Nguyên, thường thu hút sự chú ý hơn. Gần đây, các nguồn như theo thông tin ngôn luận, truyền thông và mạng xã hội nhắc đến khả năng cựu Tổng thống Donald Trump đưa ra những chỉ trích nhằm vào Đảng Cộng sản Việt Nam liên quan đến việc đảm bảo quyền con người ở khu vực Tây Nguyên. Anŭn ta ƀuh hơdră anai mơ̆ng pă lĕ. Hơdră anai lĕ tơbiă mơ̆ng hmâo tơlơi rŭng anih Dak Lak, hmâo tơlơi djai mơnuih. Laih dơ̆ng mơ̆ng pă kơbiă anŭn, kơbiă kơ Đảng Cộng sản lĕ ta lĕ mơnuih khủng bố. Samơ̆ anŭn khủng bố hiư̆m pă, lý luận, tơlơi ñăm drah. Tui chiến lược quốc tế, arăng yap mơnuih Tây Nguyên lĕ, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, sui thun laih. Ñu ƀu dŏ ôh kơ chính quyền từ xa, từ miền Bắc, kiăng kơ ñu, arăng lĕ hlâo laih. Anŭn yơh. Yua anŭn arăng phân tích kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai ñu dựa vào ai. Anŭn yơh ta ƀuh ñu kơnang ră anai kơ Tây Nguyên ta yơh. Ñu lĕ mất Tây Nguyên là mất tất cả. Yua anŭn hơnai ñu ƀu dŏ ôh, ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ người dân bản địa. Ñu yap ta lĕ mơnuih người dân thuộc địa đôč. Mơsĕ tơ ñu mơ̆n. Lŏn ala anŭn lĕ jing ană ƀôn sang ta hmâo mă 75 đôč. Ƀu yap ôh tŏ ƀơi rơnŭk Prăng, rơnŭk đưm dih ta dŏ hlâo hlâo đơ̆ng ƀu yap, yap mă ta mơnuih thun 75 yơh. Ih ƀuh yap thun 75 ñu yap ta. Ñu yap ta lĕ thun 75, ñu yap ta lŏn ala ta hơnai hiư̆m pă. Đất của nhà nước, đất ông Hồ Chí Minh. Ih ƀuh. Samơ̆ ta mơ̆ng đưm ta hmâo Hồ Chí Minh dŏ anŭn. Hồ Chí Minh phrâo xâm lược anai đôč. Từ miền Bắc. Ñu trŭn lŏn ala ta. Ih ƀuh yơh lŏn ala anai. Lŏn nhà nước sĕn ñu lĕ. Đất của nhà nước, người dân làm chủ. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai đất của nhà nước, người dân làm chủ, ƀu djơ̆ làm chủ kơ tơlơi tui làm chủ ñu, kơnơ̆ng kiăng kơ đôč, bảo vệ đôč. Samơ̆ nhà nước muốn tước lúc nào, lúc nào chả được. Blơi sĭ ƀôdah tui hlơi, ƀu kiăng thông qua kơ ană ƀôn sang. Ih ƀuh yơh lŏn ala ta anai. Yua anŭn ñu lĕ anai, Tây Nguyên với đặc thù là nơi sinh sống của nhiều cộng đồng dân tộc thiểu số từ lâu đã trở thành một chủ đề được các tổ chức quốc tế theo dõi và các vấn đề như quyền đất đai, tự do tôn giáo và bảo tồn văn hóa. Một số báo cáo từ các tổ chức nhân quyền quốc tế. Nhân quyền quốc tế anai lĕ yêu cầu các nước quan tâm. Anŭn là một số báo cáo từ các tổ chức quốc tế anai lĕ cập nhật đến những khó khăn mà người dân bản địa có thể gặp phải trong việc tiếp cận các quyền cơ bản. Anŭn yơh tơlơi quyền cơ bản lĕ ih ƀuh ană ƀôn sang ta anai. Lu mơnuih ƀu brơi kơ tơlơi hmư̆ thông tin kơ ƀing ñu. Chỉ có hmư̆ thông tin một chiều kơ đảng. Trên hết. Anai yơh. Đạo mơsĕ mơ̆n. Thờ đảng trên hết, thờ Đức Chúa Trời sau. Quyền mơsĕ mơ̆n. Anŭn ană plơi pla ta hơnai hiư̆m pă. Thông tin ƀơi ană ƀôn sang ta ƀu dưi lăng. Chủ yếu thông tin từ nước ngoài. Tơdah hmâo thông tin ñu kiểm chứng hlâo kơ brơi ană ƀôn sang lăng. Tơdah thông tin anŭn mơ̆ng ñu lĕ ƀing kơnuk kơna ƀu hmâo kiểm chứng ôh. Ñu ƀu brơi lăng, hlơi lăng lĕ ñu mă ñu thu điện thoại. Tăp năng ñu mă krư̆, tăp năng ñu phat kơđi kơ 20 thun. Anŭn ñu yap lĕ ñu yap hơnai kơ ñu yap. Tội nhân, tù nhân lương tâm. Ih ƀuh, tù nhân sang krư̆ yua tơlơi pơmĭn. Ƀu djơ̆ tui hăng đảng, djơ̆ tui ñu. Tù nhân lương tâm lĕ, jing bruă ngă ƀu djơ̆ tui kơ đảng ôh, ƀuh mă ñu krư̆. Anŭn ñu yap tù nhân lương tâm. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng ñu lĕ yơh, anai abih bang bruă hơdră mơ̆ng kơ lăp bruă Tổng thống Donald Trump kơ tơlơi mơdah đĭ hăng tơlơi hơdră. Laih dơ̆ng ñu lĕ nếu những phát biểu như vậy thực sự nhiều được đưa ra, chúng có thể phản ánh lập trường nhiều quen thuộc của những điều chính trị ở Mỹ. Trong đó, việc thúc đẩy nhân quyền thường được đặt như một phần trong lịch sử đối thoại. Tuy nhiên, phía Việt Nam nhiều lần khẳng định rằng họ luôn coi trọng quyền con người, đồng thời nhấn mạnh việc phát triển kinh tế, xã hội ở Tây Nguyên đã góp phần cải thiện đời sống của người dân bản địa Tây Nguyên. Anŭn ñu lĕ abih bang bruă kơ črông sai tơlơi bruă mă anai rĭh djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn. Ƀơi anih lŏn čar sosial đôč. Laih dơ̆ng djru mơnuih người dân bản địa mơ̆n ñu lĕ. Samơ̆ anŭn ƀu hmâo. Anŭn hơnai arăng bình luận, tui arăng khảo sát, arăng tìm hiểu tỉ mỉ, arăng tơ̆ng chi tiết bruă ñu lĕ, tui Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, tui ta ƀuh 100% lĕ. Ñu suy thoái kơ đảng. Anŭn yơh. Anŭn ñu laĭ anai, giới quan sát nhận định rằng các vấn đề nhân quyền thường mang tính nhạy cảm nhiều và bị chi phối bởi góc nhìn chính trị. Do đó, việc đánh giá cần dựa trên nhiều nguồn thông tin khác nhau, bao gồm cả dữ liệu thực địa, báo cáo độc lập và quan điểm chính trị người dân trong khu vực. Laih dơ̆ng jing tơlơi chính trị anŭn lĕ abih bang bruă ƀu brơi hlơi nao hmư̆ thông tin ƀôdah hlơi pơdah čar ñu mă. Các nguồn thông tin brơi ñu giám sát kiểm chứng hlâo kah brơi ană ƀôn sang thâo. Lĕ các nguồn thông tin brơi ană ƀôn sang ƀu brơi lăng ôh, kiăng lăng sa kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, chỉ có Đảng trên hết. Chỉ có Đảng. Ƀu hmâo ană ƀôn sang ôh. Samơ̆ tui hăng ñu pơhiăp amăng hiến pháp ñu đah dŏng pơmă. Bộ luật hiến pháp anai, bộ luật tư pháp anai, bộ luật ñu tơlơi công an anai. Abih bang. Học luật từ công an, từ địa phương. Giáo dục từ cộng sản mơ̆n. Abih bang yua cộng sản sa anai. Abih bang kơ tơlơi dân chủ, vì dân. Ñu lĕ vì dân phục vụ. Yua ană ƀôn sang ñu mă bruă. Samơ̆ ră anai ih ƀuh yua ƀôn sang ƀu djơ̆. Yua lợi ích nhóm. Hiư̆m pă ană ƀôn sang ƀu hơdip lĕ. Anŭn mơi tơlơi čun tơdŏ bơni abih bang ayŏng adơi met wa. Plơi pla khăp ih mơ̆ng mơnit mông tơ̆ng mơi dah đĭ kơ tơlơi Jrai New Free. Tơlơi čun kơ abih bang bruă hơdră mơ̆ng rĭm đŏk. Mă bruă khua Mi anai lĕ ñu kơñăm kơ Đảng Cộng sản. Mrô sa ñu kơñăm ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Kơ tơlơi tŭ juă tơlơi đaŏ mơnuih ƀôn sang ta pô. Bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang.